Cześć! Dziś na warsztacie Yamaha RX797. Jest to amplituner stereo o mocy 2x100 W przy 8 ohmach. Jest on ciekawej konstrukcji, ponieważ posiada pokrętło barwy dźwięku. Znajduje się także pokrętło loudness, które działa troszeczkę jak miks pokręteł basu i wysokich tonów w połączeniu z regulacją głośności dźwięku. Miałem model 797 i moja opinia co do jakości dźwięku jest oczywiście subiektywna i zależna jeszcze od podłączonych kolumn oraz odtwarzacza, ale muszę przyznać, iż gra bardzo czysto i naturalnie. Z kolumn dominują głównie dźwięki średnie i wysokie. Jeśli ktoś szuka mięsistego basu z frontowych kolumn, to nie w tym modelu. Bas jest szybki i nie ciągnie się. Jest opcja oczywiście podłączenia subwoofera i tu można pokombinować z większą ilością basu i samym rodzajem basu. Obudowa, jak widać, jest w stanie dobrym, bez wgnieceń. Wzmacniacz trafił na warsztat klienta, ponieważ skarżył się na okazjonalne zanikanie dźwięku połączone z głosem szmerów wydobywających się z kolumn. Zanim ściągniemy obudowę, jeśli podoba Ci się odcinek, kliknij kciuk w górę i zasubskrybuj. Zaczynamy! Ok, ściągnęliśmy pokrywę. Widać, komponenty zastosowała Yamaha w tym modelu są dość wysokiej klasy. Problemy z brakiem dźwięku jest tutaj. To są dwa przełączniki Pure Direct, CD Direct. Dobierzemy się do tych przełączników, zobaczymy w jakim stanie są styki i szyny. Wyczyścimy je, przypuszczam, że to jest główna przyczyna braku dźwięku, trzasków z kolumn, ale także zajmiemy się zasilaczem. Mianowicie kondensator, który tutaj właśnie pokazuję, ulega z czasem uszkodzeniu. Dlatego wywinimy go profilaktycznie także, aby klient był zadowolony przez kolejne lata. Mnóstwo kurzu. Jak wiecie, to jest zawsze dla mnie dobry znak. Zanim rozpoczniemy, sprawdzimy przede wszystkim, w jakim stanie jest wzmacniacz. No, klient mówi swoje, ale różnie to może być. Może podczas transportu uległ uszkodzeniu. Uruchomimy sobie teraz wzmacniacz celem weryfikacji. Oczywiście zawsze, jeżeli przychodzi od klienta wzmacniacz, uruchamiajcie przez jakieś zabezpieczenie. W moim przypadku ja stosuję po prostu żarówki. Uruchamiamy nasz wzmacniacz. Żarówka zapaliła się i zgasła. Słychać było cyknięcia z wnętrza, czyli mamy dobry znak, przynajmniej na tą chwilę. Ok, amplitunerek mamy przygotowany do puszczenia sygnału. Sygnał puścimy standardowo 1 kHz. Nie słychać trzeszczenia na potencjometrach. Tutaj słychać. Jeszcze taka krótka informacja, aby dobrać się do tych przełączników, niestety musimy zdjąć front panel. Wcześniej oczywiście wszystkie gałeczki, które nam będą przeszkadzały, ponieważ tutaj pod spodem są śruby, które trzymają tą płytę i bez tego po prostu się nie dostaniemy do naszych przełączników. To są śruby, o których wspominałem. Bez ściągnięcia front panelu się do nich nie dobierzemy. Ok, płytkę już mamy uwolnioną. Na dole jeden op-amp, pewnie 2068D. Przypuszczam, że będę musiał uwolnić przełączniki z płyty głównej, aby mieć swobodny dostęp. Zabieramy się za robotę.
Tutaj na boku są takie dwa klipsy, trzeba je delikatnie podważyć, tylko trzeba uważać, bo w środku jest sprężynka, w związku z powyższym już ostatni klip spuści, będzie koniecznie chciało wyskoczyć. No właśnie. Szyny, po których poruszają się blaszki, są bardzo brudne. Trzeba to wszystko wyczyścić. Już po czyszczeniu widać, styki są czyste, nie widać śladu nalotu. Mam tutaj zamienniki, które też są niby opisane jako ALPS na obudowie, natomiast już je rozkładałem. Konstrukcja wewnętrzna jest identyczna, kolor jedynie tych blaszek, te są takie bardziej żółte. Zasada działania wewnętrzna przełącznika jest identyczna. Zamontujemy te zamienniki i zobaczymy, jak one będą grały. Ok. Wzmacniacz jest wstępnie złożony, przełączniki też już są na swoim miejscu. Uruchamiamy oczywiście jak zwykle przez żarówkę. Każda modyfikacja, naprawa zawsze podłączamy przez jakieś zabezpieczenie. Jeszcze musiałem na końcu jeszcze raz to rozłożyć, ponieważ po zamontowaniu tego zamiennika przełącznika okazało się, że wewnątrz znajdują się blaszki. Oryginalnie znajduje się pierwsza blaszka potrójna, a dwie kolejne podwójne. Natomiast w tym zamienniku są blaszki podwójne wszystkie, czyli podwójna, podwójna, podwójna. Co to zmieniało? No jak przełączałem w tryb Direct, był ogromny stuk w kolumnach. W związku z powyższym musiałem jednak regenerować oryginalny przełącznik. Przez określony czas będę testował, wzmacniacz się rozgrzeje, zamkniemy obudowę. Jeśli efekt zaniku dźwięku w kolumnach nie będzie się powtarzał, to możemy uznać, że usterka została usunięta. Podsumowując, klient dostarczył wzmacniacz, skarżąc się na zaniki dźwięku w kolumnach. Zostały wykonany przegląd elektroniki, sprawdzone potencjometry pod względem trzasków, przełączniki Pure Direct i CD Direct. Problemem okazało się zaśniedziałe szyny wewnątrz przełączników. Jako rozwiązanie zostały zaproponowane i zamontowane zamienniki przełączników ALPS, ponieważ konstrukcja przełączników i regeneracja oryginalnych była dość trudna. Niestety podczas prób nie wszystko pracowało poprawnie i koniec końców został zregenerowany i zamontowany jeden przełącznik, ponieważ odpowiedniki nie do końca okazały się być identyczne. Zregenerowany został przełącznik Pure Direct z uwagi, iż oryginał wewnątrz zawierał jeden rząd potrójnych blaszek, które nie występowały w zamiennikach przełączników. Efektem braku potrójnych blaszek były stuki w głośnikach podczas przełączania w i z trybu Pure Direct. Teraz tego efektu nie ma. Słychać moment przejścia z trybu Pure Direct do trybu z możliwością zmiany barwy dźwięku i nie ma efektu stuknięcia w kolumnach. Drugi przełącznik CD Direct praktycznie to jest zamiennik ALPS-a, który też funkcjonuje prawidłowo. W związku z powyższym został zostawiony. W sekcji zasilacza zastano oryginalny kondensator C254, który jest znany z awaryjności i profilaktycznie został wymieniony na nowy. Wzmacniacz już po próbach nie sprawiał problemów. Jeśli spodobał Ci się odcinek, kliknij kciuk w górę i zasubskrybuj. Do następnego odcinka. Cześć! Ponieważ konstrukcja przełączników i regeneracja oryginału byłaby